Hello, ami ta Victoria Vicky Perez y mi kier invita bo pa hunto nos cambia e historia de nos dushi Aruba. Tal bes bo conoce mi dor di mi compania de turismo Buket Vicky of dor de mi trabao den sector turistico desde 1998. Mi a cuminsa traha for de fundeshi na e hotel Hyatt Regency Aruba. Despues m'a siña tocante negoshinan di casino na Hyatt Gambling Corporation na Ritz-Carlton Aruba y tambe di restaurant na Renaissance Aruba Resort. Hopi persona ta corda mi pa ta e autor di e transformacion di e hotel De Mil pa Courtyard Resort by Marriott y pa representa Aruba na varios evento internacional como e guru de industria de turismo. Awo bao liderazgo di partido Red Democratico y Ricardo Croes mi ta un candidato pa Parlamento di Aruba, pa realisa e transformacionnan cu nos pais mester, memey de un crisis manera esun cu nos ta experienciando debi na e pandemia di Covid 19. Aruba ta depende gran parte de turismo y mester di profesional den politica, no di politiconan cu discurso basa riba palabra en bes di hecho. Durante e campaña aki, sigur nos tur lo scucha decenas di candidatonan papia tocante importancia di turismo na Aruba, pero ningun di nan conoce e sector economico aki manera ami. Un cos ta papia di turismo y otro hopi diferente ta conoce y traha den dje. Ta p'esey mi por afirma cu seguransa cu nos futuro proximo ta den turismo sostenibel y turismo de bienestar. E prome ta busca pa medio di economia circular pa haci recursonan cu nos ta inverti tin un forma di recupera y sostene nan mes den armonia cu bida y naturalesa. Y di dos, ofrece hende e posibilidad di gana salud y bienestar den un viahe desde trankilidad y experiencia nobo. Ami ta Victoria Vicky Pérez, cu number 4, riba lista blanco di Partido Red Democratico y mi lo traha pa turismo sostenibel, integracion migratoria, reactivacion economico y e bienestar di nos animalnan, desde nos Parlamento di Aruba. E 25 di juni aki, marca riba stembiljet number 4 di lista blanco di Partido Red Democratico, encabesado cu e potret di nos lider Ricardo Croes. Y ban cambia e historia di Aruba hunto. E victoria di Aruba ta e victoria di nos tur. Victoria es de todos. La victoria es de todos. La victoria es de todos. Únete a la victoria en www.victoriaaruba.com.